Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum kana dan tolan anak kami sampaikan kepada siale atau si pangkalan nantilah mengundang kini jamuan joko na jauh sudah dilayangkan ini jamuan panik laraso paparantian palalaso papalinuangan joko nanawi ayo nyobarikan joko nanita la dibari makan antara kada salero nanala dimakan antara kada talimo tak mandangakan kemuan ranong la baraso dimakan burung najina baraso di tangan ajo kalau de kami salah kundangan kami berikan pinta biasu kami melakukan joko nalai bapantang tersembunyi tetapi pun tidak bapantang dibari siapa begitu katonyo kami dari nantutu duduk tertinggi antar talinti tabalaka warilla jemaah barilah kami sebuahnya lagi kasih dan rami sidang kubakan kota putih bara wana dori kami jangan menjadi yopejo puji nabakan dalam masyarakat roti cuma nasi dari pihak kami sama toni undi jogodo ubi omaingi
badan oleh bati sumbayang leki turu suakan karena sikit le pikiran kurang indah mengapa hai indah beruang hai salai tahu dipaham sumbayang oleh keping dicari untuk orang oleh elola tampu oleh jalanan darat le jalanan luru ya tutaranta kiri laju kanan tiada lepas simpan jalan le wahai sahabat iola rukun lai seratus syarat oleh itulah jalan lai orang syariat oh siapa meninggalkan lai tanpa sasi kebanyakan umat dimasuk sekarang kamu dia hai malenggang-lenggang lai mencari nafas sulai baru enaknya oh dari le mulu pagi dan le sampai petang dari mulut ini lah sampai kadang lah sampai tuh nanti pandang orang untung lama-lama sekali tidak bapu sumbayang oh delay itulah sangat ilai bodohnya orang oh kenyusan konyo tu kababali puja air kuning tak kamak hai hanyo sekali hai mujo jomalang lai umpamu manimba lai roso jo pija oh te masih salatu ikada pediulah kalau kanan bari manyana tapi ko indah lai apu katengal kiri sana lewat hela saudara le boleh dicali
kasinangku. Walau sadana di rumah, walau di rumah masing-masing nyo. Tapi anak sadang duduk ordenan di teras hijau burando. Walau sadama hota, walau yo calon lade mintu. Tapi anak sadang ladi labuanan sadang menuju ke lokasi nangku. Walau sadama jalan kaki, walau nambah si sepeda untuk. Tapi anak ni iyo de basubo denan yo konco denan lamu. Ade nambah kaki nan bila datang. Sukiro bana anak tibo. Ade nata lapia bana patunan lasi kaum bunuh. Maalum kaum nan bunuh agak banyak lari dinyo. Ade aduh yo sadang babada awal lama makai pada pamu. Tapi anak sadar bergaya-gaya di hadapan oli mari kacau. Ade nayo lama makai minyak awal lama makai minyak tanjung. Tapi anak sadar memakai lipstick walau memakai nasi kacau matu. Ade nama kaki mila datang. Kiroi bana anak tibo. Aku lagi yo di malam kini acara memang kan sudah nyata. Kasudah na iyo na pilanya toho denan de kito enan basamu. Itu nan lima ngaji iyo di patunan lagi malam nangko. Denan de kini nanti acara memang silawat ay denan munyo. Antarunan ni jelade angkasa kandalang kisah damu agungnya. Denan de karano jet angkasanan mulo para tamu. Sama kayo pambatang lapia iyo lay tamu yo kalau tibo. Sebagai nani oe tuan rumah ho denan de padoy malam nanto. Denayo mari kita saksikan. Oe basamu-samu. Ade na merukola na jo hari memang batambah laru ijo. Iyo nanti nalalaru malam ho denan sekarang ide nyonento. Iya aduh iyo lay panantu, aduh de pulu lay panamudo. Karano iyo nan unyil memang ibut ay kapalonyo. Ade na lay tantu lay de kanda akan memang yo lay babagi pulo. Kalau kandanan tuto pengajian lana taraso. Tapi kalau kandanan mudo lasan saya de irama sajo. Kandanan niyo si unyil ho tapi ay dulang galyang kapalo. Iyo kamba baribana Kasabana jodoh. Wajo irama lamada pasir laga kamu jakan jadi Irama padang pasir bernapas nalaka agamu. Anas
jito iyo tolonglah sembuh. sudah lada nyoiko Le janganlah tular babaso-baso. le orang pembaso helah paparo inyo Ati sambil makan dak bairam maju. Ojo pantun surau iko lagi. le kami padu helah pandai polo le pandai bana sarupo de inyo Ianya lalu mau irangkai barangkai. tasan kuinyo di patuju Le tuntui alamu. le macam berbagai kesudahan jolan ka Allah jo tuntui alemu le macam berbagai Sudahan nyoka Allah jua. le elo emang bala bulu Lagi dalam bulu rotan baduri. elo le mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri elo le mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri Le bukan berapa mama kampadi. berapa makanan si kadudu Le bukan dimakan. le Muhammad mati Muhammad kini nyo sedang duduk ai bukan di Makkah Muhammad mati Pada kini nyo sedang duduk. olah masa padi di dalam sawah Lagi makan pipi si burung bundul. indah berkulit indah badan hanya kulit malai sama tomato indah berkulit indah badan hanya kulit malai sama tomato Lenan dari Rumbai ke Pariaman. jalan terantang hai 3 kilo Lejo punya pandai mencari Tuhan. le alun di kakul le Allah taraso joko le pandai mencari Tuhan Di kaku Allah taraso. hai banyaklah hari antara hari Tidak semulia hari Jumat. le banyaklah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad banyaklah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad Banyaklah bulan antara bulan. tidak semulia bulan puasa Allah Tuhan. oh antara Tuhan tidak semulia Tuhan ya Allah banyaklah Tuhan antara Tuhan Semulia Tuhan ya Allah. hai banyaklah rusa di dalam rimba Kira penyoa ikut berhayu. dosalah banyak di atas dunia segera kita meminta ampun dosalah banyak di atas dunia segera kita meminta ampun Banyaklah masa antara masa. oh di malam kini masa berduka Banyaklah siksa. le antara siksa tidak sepedi siksa neraka banyaklah siksa antara siksa Tidak siksa neraka. Kolega ilera sonyo dari kami badu Datanglah
bininan kami dilamar urang